Nike bahai tongma khajana mari kiching song kha khlang jotno kaham krung no tong na hinai chung jotno okok tomaro khna khnaka te kabang ma borok tabuk bebak no confuse khlai tongmai kha je interlocutor bati phaiglak da tamo sungma bono na singi ne mokol logi tongsinai ama hai kabang mani sungmung chini dopani bisunga asai tongkha enka aboni bagai tamkha je 12 May 2023 wa sini sar eke Mishra bomoni puni simit Tripura phaina hini tongmani te aboni bagai memorandum mo ya Phai Liya Rijak Kha 11 May 2023 wa phiaba aje memorandum mo awaino sijaka je government Tripura ni bisingtei je amo ya Phai Liya Rijak Kha kaisa notice je eke Mishra je 12 tarik May o bo phaisinai ke bono lamsangani bagai je Maharaja Bir Bikram airport ni hoite bono lamsagnani bagai joto bono gari rok thiti khlaijak kha te bono tubunai je Tripura ni je state guest house bono toni jaknai e ama hai rok kabang ma jeta a memorandum sijak tongmani a kokti a jagao Chandan Das jeta under secretary to the government of Tripura ga under secretary ni signature soi rok narok o jagao nukhana te obo nongkhorka 10 tarik May 2023 ni jeta memorandum ni kok obo memorandum je ya phaljak mani peba aje 12 tarik May lai thangka inke a 12 tarik May o hungka kano Tripura phai bo a je state guest house bo tong phainani bono lamsoknani ge je rasbari o bebag no thiti khlaiba ka bono charna khandrna ama hairokta Tripura ni borok chindo for pelaina tong thok jagai tongmani phiaba tamka at kaisa oma hai kok tuma khanaka je Manipur tabuk je party mupati tongmani eba situation a jaga belaikano hamya ngi tongmani abo hungka kai Manipuro kuki do phanatri a jaga tong kesep ngmani bagai a jaga bongni kaisa jeta constitution solution nangai tongkha aro se sekang samma khlai granai hinai a jagani jeta MLA rok ba a jagani government rok kok salaimani bisingtei borok kaisa je press meet khlaimani bisingtei borok a jagao separate administration ni kaisa bill borok khlaika ga a je bill nokhormani a jagao 10 jon MLA rok signature khlaika inke 10 jon MLA rok ni angbu mungno jaga sana thangliya tamnika abu mo asakchin bagi important ya inke norok o jaga screen nugui tongkhana jotto borok jani je borok 6 rok khlaijak norok orok nugui tongkhana borok ni dofani bagai borok je sa party ni phani ungsitun borok a jagao borok party ni nahaliya borok ni dofano sanai chiwo borok khanchana sanai chiwo haini bagai borok tini a signature khlaimani je press meet khlaimani koktoma kasai phaimani Tripura Haste ni kongna wanchok nai kan kachin Tripura Haste o thancha ngai mani kok krui e abni bagai da chini o Tripura Haste ba tini a interlocutor Phai Liya ngkhana to jeta interlocutor Phai Liya mani karon nongkha je Manipur ni situation belaina chugyate belaina a jaga jingjal eba bongni tongke sep ni bagai borok ni a jaga o Manipur ni je kuki bosongo borok ni jingjal a jingjal na phiyokna ni bagai tabuk advisor chongna hajaka chini je sar eke Mishra no haini bagai tini sar eke Mishra ba interlocutor chin Tripura hawa Phai Liya angke bus kang sara sung tomung update ma kang kenor na haina hai update renai genor o video jaja kang ke like line ta pok dei te norok suri lai jeno chini Tripura Haste o interlocutor Phai Tripura sarong ni ham krani bagai borok kok salane ithon ga haina hainor next pine malai pine jotona na hambai bye